Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Хәылбзиақәа. Сынтәа ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал 75 шықәса ахыҵит. Аиндустриатә қалақьны иԥхьаӡаз Тҟәарчал аус руан еиуеиԥшым ааглыхратә наплакқәа, иҵырхуан ахаҳә рацәа, аус ауан ГРЭС, адоломиттә фабрика уҳәа азауадқәеи анаплакқәеи рацәаны. 2008 шықәсазы Тҟәарчал иахҵан ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ. Ақалақь аиубилеи иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа рбаҟа ҭаарала. Аныҳәа иалахәын араион ахадара, ауаажәларратә усзуҩцәа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иацҵан акультуратә хан аҿы. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал 75 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дрыдныҳәалеит Тҟәарчал араион ауаажәларра анапхгара, араионтә еизара. Адныҳәалараҿы иаҳәоит: Тҟәарчал ақалақь аиубилеи ари шәара мацара ишәныҳәаӡам. Ари ахҭыс Аԥсны жәлар рфырхаҵареи ргәымшәареи ирсимволуп. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчалаа рлагала ду амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы. Амацәаз иҭакыз ақалақь Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларатәи афронт амчқәа зегьы ахьеидыркылоз ҭыԥхеит. Аибашьра ашьҭахь ақалақь аиҭаҿиаразы ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Агәра згоит, ауадаҩрақәа ириааины Тҟәарчал дырҩегьых ишыҟало ҳтәыла иреиӷьу аҭыԥқәа ируакны. Гәык-ԥсыкала Тҟәарчалаа ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ԥхьаҟа аихьӡарақәа ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иацы даҭааит Гагра араион ареспубликатә реабилитациатә центр ортопедиа атехникатә ҟәша. Ари аҟәша анапы алакуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәеи, убасгьы аҭынч ԥсҭазаараан ааха зауз ауааԥсыреи апротезқәа рзыҟаҵара. Уаанӡа ареспубликатә центр аусзуҩцәа атәыла анапхгарахь аҳәара ҟарҵахьан афинанстә цхыраара рырҭарц. Аԥсны Ахада аиҳабыра рнапхгаҩы ииҭаз анапынҵала аҳәынҭқарра абиуџьет аҟны иарбахоит аҟәша инхарҭәаан аусуразы иахәҭоу афинансқәа. Хара имгакәа урҭ зегьы ацентр иазоужьхоит. Ари амчыбжь азы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәылацәа реизара мҩаԥысит. Аизараҿы академиа иаҵанакуа аинститутқәа 2016 шықәсазы имҩаԥыргаз аусура аихшьаалақәа ҟаҵан. Иара убас Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы ишьақәырӷәӷәареи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум иаднакылаз ақәҵарақәеи ирылацәажәеит. Аусмҩаԥгатә иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи уи иаҵанакуа аинститутқәеи русзуҩцәа. Азеиԥш еизараҿы аҭҵаарадыррақәа ракадемиа уи иаҵанакуа аинститутқәа иааизакны инарыгӡо аусура аҵакы атәы далацәажәеит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа. Ихадароу сгәанала, Аԥсуа академиа ушьҭа ахеиқәырхара, ишакәхалак, анеира аҟынтә аҿиара мҩанылароуп. Ус аҭахуп ҳҳәынҭқарра зҭагылоу аамҭа, иара адунеитә ҭҵаарадырра иахьатәи аҩаӡарагьы. Академиа ахықәкы хада Аԥсны аҳәынҭқарра азҵаарақәа зегьы рҿы адырра ҿыцқәа узҭо аҭҵаарақәа реиҿкаареи рымҩаԥгареи роуп. Ари амҩаҿы даара ҵак ду амоуп аҳәаанырцәтәи академиақәеи аинститутқәеи, ус аҵарауааи ҳареи ҳаҭҵаарадырратә усеицура Урыстәылеи Европеи аҳәынҭқаррақәа уҳәа рҿы. Ашықәсан изныкымкәа Аԥснытәи аҵарауаа еиуеиԥшым ҭҵаарадырратә тематикала имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциақәа ирылахәын. Ашықәс иалагӡаны аботаникатә, аекологиатә, аԥышәаратә патологиа атерапиеи ақыҭанхамҩатә, агидрофизикатә институтқәа рҿы иааизакны иркьыԥхьит аҵарауаа русумҭақәа 100 инареиҳаны. Урҭ рахьтә 21 шәҟәқәоуп. 2016 шықәса рзы ҩаԥхьа аҭыҵра иалагеит академиа ажурнал «Адырраҭара». Иҭыҵит иара убас академиа аусушьа аганрацәала иаазырԥшуа анапхгараҭаратә документқәеи аматериалқәеи знылаз адырраҭаратә бюллетень. Валентин Коӷониа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аихьӡарақәа алыршахеит Аԥсны анапхгара рыцхыраарала. Аизара алахәылацәа аҵарауаҩ Арда Ашәба Аԥсуа ҭҵааратә институт еиҳабыс ишьақәырӷәӷәаразы рыбжьы рҭиит. Аизараҿы иҟаиҵаз ажәахә азкын аинститут 2016 шықәсазы имҩаԥнагаз аусура. 2016 шықәсазы ҳаԥсуа институт аҟын иаман аихьӡарақәа. Имҩаԥган аҭҵаарадырратә конференциақәа быжьба, урҭ рахьтә хԥа жәларбжьаратәиқәоуп, егьырҭ аиубилеитә конференциақәоуп. Ҳҵарауаа алахәын Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуаз аконференциақәеи, афорумқәеи, астолгәеиҿқәеи рҿы Москва, Санкт-Петербург, Казань, Шәача, Ростов, Махачкала, Элиста, Вышняя Волочок, Нью-Йорк уҳәа акырџьара. Аинститут аԥхьаҟатәи аԥеиԥш атәы ҳҳәозар, ихадоу академтә усумҭақәа, аԥхьа ҳҳәынҭқарра азыҳәагь ихадоу зҵаарақәаны иҟоуп аԥсуа бызшәа аграмматика, аорфографиатә жәар, Аԥсны аҭоурых, аԥсуа литература аҭоурых, аԥсуа жәлар рҿиамҭақәа 12 томникны ишьақәгылоу, урҭ рхыркәшара, иара убас ҳара ҳзын акрызҵазкуа акәны иҟоуп Омар Бигәаа иусумҭақәа еидызкыло хә-томк рҭыжьра азырхиара. Аԥхьаҟа иҵегьы ҳаинститут иҟанаҵаша ҳҵарауаа дуқәа русумҭақәа икьыԥхьымкәа ишьҭоу рфольклортә, ретнографиатә материалқәа хәҭа-хәҭала акәзаргьы, Аԥсны институт иҭнажьуа «Аԥсуа ҭҵаара» захьӡу аҿы ркьыԥхьра. Аинститут иалшаз рацәоуп, аха иалымшазгьы ыҟоуп, иалымшаз иара иатәым, иара амч зқәымхаз ауп, саԥхьа иқәгылаз ишрыҳәаз еиԥш, аекспедициақәа рымҩаԥгара. Иҵабыргыҵәҟьан, абарҭ аекспедициақәа рымҩаԥгара акырӡа алнаршоит. Ҳара есышықәса имҩаԥаҳамгозаргьы аҭҵаарадырратә конференциақәа археологиа иазку, аха уи акырӡа аҵанакуеит Аԥсны ирԥшаауа археологиатә ҵакы змоу, хәы змоу аусумҭақәа, убырҭ зегьы еидкыланы рҭыжьра, акьыԥхь аҿы, асаит аҿы иҟазар, акырӡа аинститутгьы ахә шьҭыҵуеит. Иазгәаҭатәуп, 2016 шықәса ирылагӡаны Аԥсуа ҭҵааратә институти аҳәынҭқарратә университети рҿы қәҿиарала ишыхьчаз адоктортә усумҭақәа ԥшьбеи акандидаттә диссертациақәа бжьбеи. Ари атема алацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Валентин Асҭамыр-иԥа, ари амчыбжь азы Аҭҵаарадыррақәа ракадемиазы иҟаз аихшьаалақәа ртәы шәаҳзалацәажәар ҳҭахын, хәшьарас ирышәҭои? Иааидкылан иугозар, ҵыԥхтәи, 2016 шықәсатәи ҳусура аихшьала, сара ибзиоуп ҳәа хысҳәаауеит, избанзар аԥыхьашәа бзиақәа, алҵшәақәа ҳауеит уи ҳусура ахырхарҭақәа зегьы рҿы. Иаҳҳәап, жәларбжьаратәи афорумқәа рымҩаԥгара, егьыс ашәҟәқәа рҭыжьра аганахьала, аҿар аҭҵаарадырра радыԥхьала аганахьала уҳәа, убарҭқәа зегьы рҿы аихьӡара бзиақәа ҳамоуп, сыхгьы иадысныҳәалоит ҳҵарауаагьы, ҳауаажәларгьы зегьы. Аилатәараҿы излацәажәаз апроектқәа зызкыз, насгьы урҭ зегьы нагӡома? Абри иҳәатәуп зегь раԥхьаӡа, ҳара аус шаҳуа планлоуп. Ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны ҳара аус рыдааулон 25 проблема, 88 тема. Абарҭ зегьы-зегьы нагӡоуп ҩба рыда. Обиектив мзыз иахҟьаны ҩ-темак зынамыгӡахеит, нас ҩыџьа аҵарауаа русура аанрыжьит. Егьыс ҳаусумҭақәа зегьы, ҳҿаԥхьа иқәгылаз планла иаҳзырбаз зегьы-зегьы нагӡоуп. Уи ҳпланқәа рганахьала. Егьыс аҭҵаарадырратә фонд аҟәшаҿы аусурақәа цоит, апроектқәа рыла аусура. Ҳаинститутқәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус руеит грант ҳасабла. Иҟоума апроект ҿыцқәа? Ҵыԥх аус рыдааулон аа-темак. Аԥсуа институт аҟынтәи аҵарауаа аус рыдулон ҩ-темак, акурортологиеи итрадициам, амедицинеи ринститут аҟынтәи ҩ-темак аус рыдулон, аботаника институт аусзуҩцәа темак аус рыдулон, аекологиа институт х-темак. Абарҭ атемақәа зегьы-зегьы аҳәынҭқарра адгылара арҭеит, 19 миллион раҟынӡа ҟәрышь азоужьын. Атемақәа зегьы-зегьы инагӡоуп, ма анагӡарахь ахы ыҟоуп ҳҳәар ауеит, избанзар ара нас 19 миллион мааҭ иаразнак аҳәынҭқар изоужьӡом, хәҭа-хәҭала иназыгӡаз ыҟоуп, ихзыркәшаз ыҟоуп. Иаҳҳәап, Аԥсуа институт аганахьала инарыгӡеит, уа иҟоуп аурыс-аԥсуа жәар, Борис Џьонуеи Владимир Касланӡиеи инарыгӡоз, Адеи Фатимеи Кәарҷелиаԥҳацәа инарыгӡоз аԥсуа бызшәа арҵара иазку арҵага цхыраагӡа уҳәа, убас егьырҭгьы. Сынтәатәи ашықәсазы иара убас атемақәа ҳадгылоуп аинститутқәа рҟынтәи 13 тема. Урҭ ҟәрышьла ишьҭырхуеит 23 миллион инареиҳаны. Ҳҳәынҭқарра, сара сақәгәыӷуеит, адгылара ҟарҵап ҳәа араагьы. Егьыс Аԥсуа академиеи Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инамарданы, Урыстәылатәи афундаменталтә ҭҵаарадыррақәа рфонд ацхыраарала аусурақәа цоит ҳаекологиа институти Урыстәылатәи акустикатә институти еицырзеиԥшу атемақәа, х-темак, ԥшь-темак аус рыдрулара. Урҭгьы иманшәаланы аус рыдулан, сынтәагьы арҭ афундаменталтә ҭҵаарадыррақәа рфонд ацхыраа аҟаҵара иаҿуп ԥшь-темак рыла. Сара сақәгәыӷуеит арагьы алҵшәақәа аҵыԥх еиԥш сынтәагьы иманшәалан иҳауп ҳәа. Абарҭ зыӡбахә шәҳәаз апроектқәа рҟынтәи шәара хра злоу, ҳара зегь реиҳа иаҳзыманшәалоуп ҳәа иалышәкаауа апроект арбану? Идыруп, еилкаауп, ҳара ҳҳәынҭқарра ари, нас, атуристтә хырхарҭа змоу, нас ақыҭанхамҩатә хырхарҭа змоу ҳәынҭқарроуп. Убри аҟнытә ҳаԥсабара, хәҭакахьала ҳҵиаақәа, ҳдунеи, ҳаԥсабара еиуоу ҳамшын, абарҭ ишахәҭоу иҭҵааны, ҳа ҳашҟа ԥсшьара ҳәа иаауа иахьрыхәо, ишрыхәо, иаҳҳәап, Гагратәи аҵакыра дгьыл аҿы аҳауа ззеиӷьу иарбану, иарбан чмазароу уа зыхәшәтәра уа, егьыс ҳара Аԥсны иҵыҵуа аминералтә ҵқәа, аҵәыҵәқәа изыхәо ацахьаа аума, мамзаргьы агәаҵәахьаа аума, абла чмазароума, абарҭ зегьы-зегьы рыҭҵаарақәа ирҿуп ҳара ҳҵарауаа. Арҭ ахархәаратә ҟазшьа рымоуп, даара акраҵанакуаны ҳрыхәаԥшуеит ҳара аҭҵаарадырра академиаҿы. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аҭҵаарадырратә форумқәа ҳәа акыр мҩаԥыжәгама? Иаҳаҩсыз ашықәс аҭҵаарадырратә форумқәа рымҩаԥгара аганахьала даара аманшәалара ақәҿиарақәа ҳаман ҳәа азысыԥхьаӡоит. Инеидкылан иуҳәозар, аҭыԥантәигьы жәларбжьаратәигьы аҭҵаарадырратә форумқәа жәба мҩаԥган, урҭ рахьынтәи ԥшьба жәларбжьаратә иқәын. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә форумқәа ҩба, уи иаднаԥхьалеит Аԥсны еиԥш аҳәаанырцәтәи аҵарауаа жәпаҩык, еиҳарак Урыстәылантәи, иара убас Великобританиа, Германтәыла, Израиль уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы. Ҩ-ҭҵаарадырратә форумқәа мҩаԥган аботаникатә институт ахыбраҟны. Ҭҵаарадырратә форумк азкын хьӡи-ԥшеи измоу аботаникатә институт 175 шықәса ахыҵра аиубилеи. Иара аҭҵаарадырратә форум аартра иахьыгӡан зхы алазырхәыз ари афорум русумҭақәа згәылазыгӡо аизга ду. Иара убас абри ахыбраҿы, ишысҳәаз, имҩаԥган Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәылатәи Аладатәи аҭҵаарадыррақәа рцентр ҳәа изышьҭоу еицымҩаԥыргаз амшынҭҵаара иазкыз жәларбжьаратәи афорум. Аригьы қәҿиарала имҩаԥысит. Сара сақәгәыӷуеит абарҭ имҩаԥаҳгаз афорумқәа рылҵшәақәа, рматериалқәа дук хара имгакәа аҭыжьра иазырхиахьап, аԥхьаҩцәа ироуп ҳәа. Ашәҟәқәа рҭыжьра аганахьала шәеихьӡарақәа шәҳазрылацәажәар. Ари ашықәс иалагӡаны. Ари ашықәс иалагӡаны ҳакадемиа асистемаҿы аус зуа аинститутқәа зегьы аџьабаа рбеит русумҭақәа ркьыԥхьра хаз шәҟәқәаны рҭыжьра аганахьала. Зынӡа акы-ҩба ҳәа иҳаԥхьаӡозар, иҭыҵит 100 инареиҳаны аусумҭақәа. Урҭ рахьынтәи 20 инарзынаԥшуа ашәҟәқәа роуп. Уи амонографиақәа, уи арҵагатә шәҟәқәа, арҵагатә цхыраагӡақәа, еиуеиԥшым аусумҭақәа реизгақәа. Аԥсуа ҭҵааратә институт амацара иара агрифала иҭыжьуп 15 шәҟәы. Ҳакадемиазы еихьӡара дуны исыԥхьаӡоит сара уимоу Кавказ ахьынӡанаӡааӡо, ҳара Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, академик Зураб Џьота-иԥа Џьапуа ҵыԥх Москва иҭыҵыз ишәҟәы «Аԥсуа нарҭтә епос атекстологиа, асемантика, аиҿартәашьа» захьӡу. Иара ҭыжьын Москва «Восточная литература» ҳәа захьӡу ашәҟәҭыжьырҭаҿы, «Марагыларатәи афольклори алитературеи рсериа» захьӡу. Ари даараӡа ҳаҭыр пату зқәу асериоуп. Ари асериаҿы ауп рышәҟәқәа ахьҭыҵхьоу еицырдыруа адунеи аҿы аҵарауаа Пропп, Милитински, Жорж Дюмезиль уҳәа убас егьырҭгьы. Убри аҟнытә ари даара ихьӡароуп ҳәа азысыԥхьаӡоит сара. Изеиԥшроу академиаҿы аҿар реиҵааӡара азҵаара? Иахьа ҳаҭҵаарадырратә академиа иалахәылацәоу 27-ҩык рахьынтәи аиҳараҩык 70 шықәса иазааигәоу, ма ирҭысхьоу, мамзаргьы 80 ашҟа зхы зырхахьоу роуп. Ҳарҭ рыхьӡ ҳәаны дзаажәӡом, ражәа рыхшыҩ анцәа иҳагумырхан, аха урҭ ирыҵагылаша аҿаргьы рааӡара, аҵәатәышьаҟақәа, уаҵәтәи амш академиа иаҵагылаша рызхәыцра, ҳара ҳусура ахадаратә ҭыԥ ааннакылон исыԥхьаӡоит сара. Уи иазкны аҵыԥх ҳара имҩаԥаҳгеит иакымкәа, иҩбамкәа аилацәажәарақәа. Ижәдыруеит, ҳсистемаҿы еиҿкаауп аспирантура, уа аҵара рҵоит иахьа 17-ҩык. Аԥсны анҭыҵгьы аҵара зҵо ыҟоуп, аха ҳара ҳҿы аҿар реиҵааӡара хра злоу акакәны ҳахәаԥшуеит ҳара. Ҵыԥх иалагӡаны ҳсистемаҿ аус зуа ԥшьҩы-хәҩык ҳҵарауаа ирыхьчеит адиссертациақәа, урҭ рахьынтәи хԥа доктор диссертациақәоуп, ԥшьба кандидат диссертациақәоуп, аҭҵаарадырра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Уи аҭоурых, аетнологиа, афилологиа, афилософиа уҳәа. Еихьӡаран избоит иара убас ҵыԥх ихьчаз Краснодар акандидат диссертациа ақыҭанхамҩа ахырхарҭала. Уи ихьчеит ақыҭанхамҩатә институт аусзуҩы, ҳаҷкәын Дима Сабегиа. Иара убас иахьа уаҵәы Урыстәыла абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ шьҭихран дыҟоуп, адиссертациа ихьчараны дыҟоуп аекологиа аинститут аҭҵаарадырратә усзуҩы, ԥеиԥш змоу аҵарауаҩ Александр Иваницки. Ҵабыргуп, имӡакәа ишәасҳәоит, аҿар анаукахь рааира даара ихьысҳауп, идыру амзызқәа ирыхҟьаны, аха зегь акоуп, ҳара иаҳуалуп, иаҳуалԥшьоуп абаҩхатәра змоу, ԥеиԥш ҳгәыӷрақәа зыдаҳҳәало аҿар ҳакадемиа радԥхьалара. Уи нас адԥхьалашьақәа, амҩақәа рыԥшаара ҳаҿуп, абри аганахьала ҳаиҳабырагьы адгылара ҳарҭоит, ҳагьрықәгәыӷуеит аринахысгьы, избанзар дара рымҩа даҳамамкәа, ҳара ҳзыхьӡаз, ҵыԥх иҳамаз ақәҿиарақәагьы, ҳаԥхьаҟа ҳаззыԥшу ақәҿиарақәагьы урҭ ирхыҵхырҭаны иаабоит. Валентин Асҭамыр-иԥа, шәгәы ишԥаанаго, ҳҳәынҭқарратә бызшәа ишахәҭоу аус аурц азыҳәан иҟаҵатәуи? Ҳҳәынҭқарра абызшәа иҿиарц, иӷьацарц, ҳҳәынҭқарра иамоу амахәҭақәа зегьы рҿы аус ауроуп. Уи аиҳабыраҿы, уи апарламент аҿы, уи ҳаҭҵаарадырра асистема аԥсышәала ирцәажәатәуп, зегь раԥхьа иргыланы иара адокументациа, аԥкаа нҵома, аус ԥҟоума, зегьы-зегьы аԥсышәала иҳарцәажәароуп. Иара зныҭрыс ицәгьоуп, аха иара иалагатәуп. Аӡы иаламҳаз ауаҩы аӡсашьа ахаан изҵаӡом. Убри аҟнытә ҳхәыҷбаҳчақәа гәрыдаҳкылароуп. Ишԥацо иахьа убра аԥсуа бызшәа арҵара? Ишԥацо ҳашколқәа рҿы иахьа, аурыс школқәа рҿы, аерман школқәа рҿы аԥсшәа аҵара, иара ҳаԥсуа школ раԥхьа инаргыланы? Абри ахылаԥшра ҷыда азутәуп, анцәа иџьшьаны еиҿкаауп аҳәынҭқарраҿы ари иахылаԥшуа аусбарҭа, аџьабаа рбап, аха дара рымацара ракәӡам, ҳара ҳазегьы ҩнапыкла аус еицаауроуп. Егьыс аӡәы идҵаны аҳәынҭқар иоума, ма ҵаҟа ус иалӡом иара. Аха аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра ирыӷәӷәаны иҟаҵатәуп. Ара амахәҭақәа ыҟоуп иара излаурыӷәӷәаша, иаҳҳәап, Урыстәыла аҵара душьҭуазар ахәыҷы ԥшӡала, аха аҳәынҭқарратә бызшәа аӡеиԥш идыруазароуп. Данааилакгьы иара ихы иаирхәаратәы уи аусураҿы зехьынџьара. Абасоуп сара ишеилыскаауа, нас, ари аус. Ҳаицәажәара ахыркәшамҭазы шәалацәажәар сҭахын академиа аусура ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Сынтәа ҳара ҳакадемиа иахыҵуеит 20 шықәса. Ари аиубилеитә рыцхә ишақәнаго, ишаабац ала амҩаԥгаразы еиҿкаауп аиҿкааратә хеилак. Иазԥхьагәаҭоуп, октиабр 30 аҽны ари аҭҵаарадырра иамшуп, убасҟан жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа амҩаԥгара иазгәаҭаны иҳамоуп, убри аҽны инақәыршәаны ҳакадемиа алахәылацәа русумҭақәа рарбага аҭыжьра. Иара убас ҳакадемиа иҭнажьуа ажурнал адырраҭара иҷыдоу аҭыжьымҭа азгәаҭоуп. Иара убас академиа иазку, 20 шықәса ахыҵра иазку аиубилеитә каталог аҭыжьра. Арҭ аусхкқәа зегьы напы рыдкылоуп аҵарауаа, нас ахеилак аусура изду аусура иалагахьеит. Сара сақәгәыӷуеит уи иԥшӡаны, иманшәаланы ицап ҳәа, аҵарауаагьы ргәы ҭнаго, ҳҳәынҭқаррагьы, ҳауаажәларгьы агәахәара ду рынаҭо аҟынӡа. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп, шәаргьы убасҵәҟьа ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭаз Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада иалхрақәеи ареспублика ажәытәтәи ахьӡ азыргьежьразы ареферендуми рзы абжьыҭарақәа. Уи рхы аладырхәыр рылшон аамҭала Аԥсны иҟоу, мамзаргьы иааиԥмырҟьаӡакәа араҟа инхо Аахыҵ Уаԥстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу ауааԥсыра. Алхрақәа шымҩаԥысыз Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада иалхрақәеи ареспублика аҭоурыхтә хьӡы аҳәынҭқарра Аланиа азыргьежьразы ареферендуми рзы абжьыҭарақәа мҩаԥысуан Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы. Алхрақәа рмҩаԥысшьа ахылаԥшра арҭон Аахыҵ Уаԥстәылантәи иааз анаԥшцәа. Ишаԥу еиԥш, алхратә ҭыԥ хада аартын асааҭ 8 рзы. Абжьыҭира азин рыман Аахыҵ Уаԥстәыла атәылауаҩра змоу ауааԥсыра зегьы. Иааидкылан ари алхратә ҭыԥ хадаҿы рыбжьы арҭараны иҟан 50-ҩык ауааԥсыра. Алхратә комиссиа ахантәаҩы Олег Бациев иажәақәа рыла, аилагарақәа ҳәа акгьы азгәаҭамызт. Идёт голосование. Здесь, в Сухуме, также идёт голосование по выборам президента и проведение референдума по возвращению древнего исторического названия нашего государства, которое будет звучать Республика Южная Осетия, государство Алания. Название равнозначное, поэтому никаких изменений в документах особо не будет, и будет правильно говорить сегодня Республика Южная Осетия и государство Алания. Планируется, что здесь проголосовать должны до 50 граждан Республики Южная Осетия, которые проживают в Абхазии и которые находятся временно на территории Республики Абхазия. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада иалхрақәа рахь иқәгылан акандидатцәа хҩык: Анатоли Бабилови, Алан Гаглоеви, Леонид Тибилови. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго зегьы иазгәарҭоит Иаса Қьырса Иерусалим иалалара амш. Аԥсны ауахәамақәа зегьы рҿы ари амш иазкны Анцәа имҵаныҳәарақәа мҩаԥыргоит. Иаса Қьырса Иерусалим иалалара амш азгәарҭоит амшаԥы мчыбжьык шагу. Ари аҽны Анцәа имаҵ зуа иргәаладыршәоит аевангели иадҳәалоу ахҭысқәа. 17-тәи ашәышықәсазы раԥхьаӡа ақьырсиантә уахәама ауп ашәҭтә мшныҳәа алазгалаз, аха уаанӡа иара азгәарҭон атәылақәа жәпакы рҟынгьы. Урыстәыла ари аныҳәа азгәаҭара иалагахьан 9-тәи ашәышықәсазы, убасҟан ауп ашәҭтә мшныҳәа ахьӡ анаиоузгьы. Иаса Қьырса Иерусалим иалалара иԥшьоу аныҳәа ҳтәыла ауахәамақәа зегьы рҿы иазгәарҭоит. Шьыжьнаҵы Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан, дара ашәҭқәеи апальма абӷьқәеи рыманы иаауан, урҭ ԥшьаны аҩныҟа иргоит. Иԥхьаӡоуп иԥшьоу ари ашәҭ шықәсык аҩныҵҟа амч амоуп ҳәа. Есышықәса ҳааиуеит, конечно, агәра ҳго, абзиара ҳҭахуп, агәабзиара ахәыҷқәа ироуа, Аԥсны иаҳа-иаҳа илашо Анцәа иҟаҵа. Анцәа дхауҵозароуп, уааиуазароуп. Имгәыӷӡаӡакәа иҟалахьада, нас ҳгәыӷуеит, абзиара ҟалоит ҳәа, нас аманшәалара ҟалоит ҳәа. Это воскресение жизни, это вот нарождение жизни новое, вербное воскресенье. Всё распускается, всё расцветает, и человек должен расцветать. Поздравляю всех с этим праздником прекрасным, религиозным. Счастья, здоровья, чтоб всегда был мир во всём мире. и нашей цветущей Абхазии. Аԥснытәи аиаша ахаҵара уахәама аиҳабы иеизаз зегьы ирыдиныҳәалеит Иаса Қьырса Иерусалим иалалара амш ныҳәа. Иара иазгәеиҭеит ақьырсиан динхаҵараҿы ари аныҳәа ихадарақәоу ишыруаку. Иахьатәи амш ауаҩытәыҩса ахьынӡанаӡааӡо, аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо рзыҳәа даараӡа акрызҵазкуа мшуп, избан акәзар, иахьатәи амш, иацы ԥшьымш иԥсны ишьҭаз Лазар, Лазар, угыл ҳәа ибжьы рганы, Лазар дыргыланы, зегьы лабҿаба ирбеит. Лазар дшымԥсыз, дышгылаз, абри агылара зегьы ианырба даараӡа игәырӷьеит. Адырҩаҽны иахьа Иерусалим дҭалоит. Иара Иерусалим иҭалара, уи аҭалара аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо хабалагьы аҭыԥқәа рҟны дҭалоит. Абрагьы иахьа абра дҳалагылоуп. Абра иахьа дҳалагылоуп абас ашәҭқәа кны, абра шәызегьы шәеилагыланы шәыззыԥшу алԥха Анцәа ишәиҭаап. Абас зегьы, хабалагьы, ахәыҷы, аду, аиҳабы, аиҵбы, зусҭазаалакгьы Аԥсынтәыла аԥсуаа раԥхьа иргыланы иҳаланхо ҳара ҳазегьы абри амш, абар иаанхеит мчыбжьык, иаҳирбоит аҭарегь аԥсра шнеихо, аԥсра уаҳа ашҳам шамам, аха иаҭахуп аҽынкылара, иаҭахуп даараӡа ахәыцра, ахшыҩзышьҭра. Мчыбжьык аанхеит амшаԥныҳәа аҟынӡа, аха ачгара иҵоу ауааԥсыра рзы иара уи амчыбжь амчра злоу акы акәны иԥхьаӡоуп. Дара иаадырԥшыроуп ачҳареи аҽынкылареи. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагалоит иҳаҩсыз амчыбжь азы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Апрель 3 рзы Санкт-Петербург аметро астанциақәа ҩба рҿы атҟәацбыжьқәа геит. Атҟәацра иахҟьаны 14-ҩык рыԥсҭазаара иалҵит, 30-ҩык рҟынӡа ааха роуит. 100 шықәса ихыҵра инамадан акыр шықәса алҵшәа бзиалатәи иусуреи ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы активла иалахәреи рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Арсен Чакриан аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аҳамҭа инапаҿы иҭо атәыла ахада аветеран изеиӷьеишьеит агәабзиара. Ари амчыбжь азы ауаажәларраҿы ахцәажәарақәа имаҷымкәа аиуеит ааҩык аҩныҵҟатәи ахылаԥшреи аусҭҵаареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара ишаҟәыҵуа азы ирҩыз арзаҳалқәа. Ахш аҽны Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рзы абрифинг мҩаԥигеит. Иара ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит аҩныҵҟатәи ахылаԥшреи аусҭҵаареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа рхы иақәиҭтәызарц ирҩыз арапортқәа инапы шрыҵаҩыз. Абасала, дара рызегьы аусура иамхуп. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҟны иқәгылараҿы инарҭбааны далацәажәеит ҳаамҭазы анхамҩақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит иара убас ааԥынтәи аусурақәа ахьынӡарзыҟаҵоу. Ақыҭанхамҩа аминистр излеиҳәаз ала, абиуџьет аҿы иазгәаҭоуп анхацәа рзы раион цыԥхьаӡа 5-5 миллион мааҭ рыҭара, аԥара зырҭахьоугьы маҷӡам, 10 миллионк рҟынӡа ацхыраара ҟарҵахьеит. Аԥсны акурорттә аамҭа иахьынӡазыхиоу, арахь иаауа аԥсшьаҩцәа ршәарҭадара ахьынӡазаԥҵоу, ирыдыргало аалыҵқәа рхаҭабзиара иахьынӡаҳараку уҳәа убас иҵегьы ирылацәажәан ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа иҟарҵаз аԥшьгарала ахш аҽны имҩаԥгаз астолгьежь аҟны. Уи иалахәын акурортқәеи атуризми ирыдҳәалоу аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа зегьы. Иара убасгьы ааԥхьара рыман Гагреи, Гәдоуҭеи, Очамчыреи рраионқәеи Аҟәа ақалақьи рхаҭарнакцәа. Март 20 рзы аӡбаҩ Роман Кәарҷиа ахантәаҩра зиуаз аӡбаҩцәа Ҭемыр Шьониеи Рауль Ԥачалиеи злахәыз иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаратә коллегиа ахәаԥшит, иагьақәшаҳаҭхеит аҳәынҭқарратә хараҭҵара Анзор Быҭәба иҭакразы, насгьы иԥшааразы иаларҵаз ашәҟәы. Анзор Быҭәба иадвокат Иван Зрандиа кассациатә шшыбӷьыц алеиҵеит Анзор Быҭәба иҿагыланы имҩаԥысуа аӡбаратә процесс аанкыларазы. Адвокат иажәақәа рыла, Быҭәба ӷәӷәала дычмазаҩуп. Дара ргәаанагарала, апроцесс еиҭах ацыркхар алшоит, игәабзиара анышьақәиргылалак анаҩс. Аҳәынҭқарратә хараҭҵара аӡбаратә еилатәара амҩаԥгараан аҳәара ҟанаҵеит Быҭәба изалху ахьырхәра ԥсахрада иаанрыжьырц азы. Аӡбаратә еилатәара ҩ-сааҭк еиҳаны ицон, уи анаҩс иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩцәа Лиана Адлеиба, Ада Касланӡиа, Маиа Кәыҵниа аилацәажәаратә уадахь иҩналеит, уи ашьҭахь аӡбамҭа рыдыркылеит адвокатцәа иҟарҵо аҳәара иақәшаҳаҭымхарц. Ихацыркуп Аԥснынтәи аҳәынҭқарратә филармониа иаԥшьнагаз апроект «Человек слова». Апрель мза 6 рзы атеатри акинои рактиор, аспектакльқәеи адокументалтә фильмқәеи режиссиор Вениамин Смехов аҳәынҭқарратә филармониа аҟны иқәгылара мҩаԥысит. «Человек слова» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа ааԥхьара рыҭалахоит аҟазареи апоезиеи алитературеи знапы рылаку Урыстәылеи Аԥсни еицырдыруа ауаа. Абри ала аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» хыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.